Oedden ni mewn blode yn gynharach, ac oedden ni wedi cael llon bol ar y blode yma, so mae'n ni wedi cael fflych, mae'n gael iawn. Ie, mae yna sawl gŵr a pharti wedi bod yn trendy iawn. Trwy sy'n di, ydy'r look rwan, dwi'n meddwl. Trwy sy'n di, a dyn Chris, o'n mynd. Neis iawn o Sky Wedding. A beth am y darnau gosod? Da ni wedi mwynhau dysgu'n yn ymnadwy. Mae'r awdl gwawr yma, wych, mae'n jyst yn llifo. Fedrwch chi, mae'n mor hawdd i'w chanu, felly. Da ni'n hapus iawn o'r ddau, da ni'n wrth gyfer gymuniad da rhwng y ddau ddar. Da ni wedi mwynhau dysgu'n a gallwn ni ddefnyddio nhw eto. Mae hwnna'n bwysig, ydy? Ydy, bwysig iawn, ydy. Nawr o'ch chi'n ail llynedd, ydych chi'n mynd i neud i lenni? Mae'n gystadleuaeth greu iawn, so. Cwbl dwi eisiau ddyn nhw gan i dda a mwynhau, a dyna fo. Wel, pob lwc i chi. Well, chi fi'n at y merched wedyn ni, mae'n dechrau symud. Ewn ni nôl at Alwyn at y llwyfan. Ie, wel, cyn i ni glywed cor merched Glyndwr, mae yna un con arall cyn iddyn nhw, sef cor seiriol. A dyma nhw ar y llwyfan rwan, dan arweiniad Gwenant Pyrs. Iawn i'r disgyblion arbennig yna am roi o'i hamser, am roi o'i dydd Sadwrn ac am roi o'i bore Sul hefyd bellach ynde i ddod ato ni fel un a'n anrhydeddu ni hefo'i presenoldeb fel bobl ifinc. Diolch yn fawr iawn iawn iddyn nhw. Yr awdl yn gyntaf erched? Nag e, na ni, droiw ni bethau eto, eir lysiau ac wedyn yr awdl. Mae nhw felly merched Glyndwr. Cael Glyndwr o'r Eirlysiau. A da chi'n sylwi, wrth gwrs, bod y Telynorion wedi symud i'r ochr dde o'r llwyfan ar gyfer y perfformiad ola yma. A mae rai talu teyrnged i'r Telynorion patrwm o gyfeilio gan Menna Meirion a Dafydd Hiw. Y ddwy delyn fel i yn drwy gydol y gystadleuaeth yma. A dyma ni y darn ola glywch chi yn yr wylgar Dant a Melenni. Shan Cothi, ddwy a hefyd.
Merched Glyndwr felly yn cloi y gystadleuaeth yna. Dechrau efo chi, Stephen, sut argraff nath y côr dwytha yna efo chi? O, argraff da iawn. Eto, llywio, dwi'n meddwl, rhwng darnau distaw, darnau uchel. Mae pob un côr wedi ceisio yn y gosodi'r ylio erbyn y diwedd, cyrraedd rhyw uchafbwynt. A dwi'n meddwl bod hwnna wedi gweithio bob amser. Mae cael yw tiwnio wedi pan mae wedi codi mewn traw yn gallu bod yn anodd. A beth am yr uchafbwyntiau o fewn y gystadleuaeth o wrando'r y chwech o'r? I fi, Merched Glyndwr a chwr seiriol oedd y gorion. Rhaid gwrdd weithiau, ie. Wel, Menna, beth am bethormiad Glyndwr i ddechrau Merched Glyndwr? Do, o'n i'n meddwl bod yn llawn asbri yr awdl. Ac o'n i eto yn hoffi'r cynnyldeb yn yr eirlysia. Dwi'n meddwl bod ti wedi bod yn gystadleuaeth o ddwy gyngrair a dweud y gwir. Yeah. O ran safon, mae yna, os o'n i'n dweud, dri chwr ydi codi dirichel iawn iawn. Ac efallai bod eu profiad nhw yn cyfri am dipyn o hynny. A throi rwan ta, dwi'n gadael gair dwytha i chi, Leah. Beth am y perfformiad dwytha nhw ta? Wel, o'n i'n meddwl, mae'u gwneba nhw, dych chi'n fawr, mae nhw dda am lywio ar eu gwneba. Chi'n gweld yr hwyl yn eu gwneba nhw pan maen nhw'n canu, ynda. Mae rai mi canfol o wir ar... Ach, oedd yn dillad wedi rei lles mawr yn ymwneud. Helpu, do. Do, na. Na, ni, dych chi'n fawr, cor eraill, oedd nhw'n canu'n swynol, gosodiadau da. Ond oedd ei gwneba nhw, oedd nhw'n gwneud un byd efo fan ag ydyn, dych chi'n fawr. Ond oedd nhw'n ardderchog. Ti'n mysio gofyn felly, nag oes, Leah? Da, gos, ni'n mwyn gwbl. Wel, amser ar engus, ond gai ddiolch yn fawr iawn i'r tri ohonoch chi am ddod i mewn i gadw Cymru. Er bod ni mor agos at y stiwdio fawr, da ni wel, swathu fod athra ddim, da ni mor bell, dwi'n meddwl, felly mae'n neis eich bod chi wedi dod yma i rannu'r cystadlu. Diolch, Leah.